naende chingaka kijiya cyogo chengera okwiboro kwa Yesu yani a Christmas chekire kurwaba usi Global Radio ntomanyete nga abande ngo chengera bale nabande bali go chengera kolende asichinga kichi ekerekera nengelinga wasisini wasenchire yamo ka asenchire ndi na indingi ntotanyale okana ngelinga omobori atayibole tu Yesu na ibole tu. By the way ne chinga kichingi yakege machoko nyora okwiboro kwa Yesu na boyigono koligererianga abami ntombale basisini waso kwiburuko nga kyogo chiko chengera Christmas kyao kurwa aba usi Global Radio go tukwaneria engaki Yesu ku Christmas engia na boyigo no mwaka omuya abategere baitan odonsi asimwabeta kurwa chinza mojada forward kurwa chinza mojoto chia Kenya America ensengima to abasogeirira ko batebinga motuare engaki Yesu ku engia no mwaka omuya na to kunyolianga samange igereria na gotegerera Abagusi Global Radio channel yetu ya YouTube elikire Abagusi Global ni subscribe elindo nyako pa kotonyora na boigo na kwemanya mangana buna gocha katongale abukali nkekengere kali kirenga kange kengere ekero kubata video ndewo stock load igeko wikira ono gokwira tole esabari orogendo rotambe kigima gokoringa kyamangana gada ta shense tonyorwa na totigara maega ko kwira somoro eliyo orira Jeremiah ontiri kurdas forward chinga kichingia na karibu.